Sharnoeq lef nar-aq, aqdui ha-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr, aqdui ha-euq mawrdo, aqdui ha shiqshaq jir-euq nuinoeq nuima nae-aq, tiqjeq ghae nae-iq aqdui ha-anr muir-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya yar, maqbi dzaq nya yar, guiqlanq khawf maqsar caw naeq nya yar. Aqjeq mirnae laer nar-aq, ngar-awq tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrhaq, aqdui ha muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu teudawq-aq, arlawr, maqawq-a de, maqawr maqawq-a. Nar teumirnae haeq-eu gar Miqyaer-euq zaq deuq-anr baenae Miqyaer aqjeq aer nga laer nar, heu-iq nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq jeq. Tov nar aqdui ha nuinoeq nuima, aqdui ha-euq nuikhanr nae-aq, gaqnya mir-a laf mawf. Nawmaf sharnoeq sher, aqjeq-anr aermawf nga heu Sanqpaq Yeqsur, aqjeq-anr aer-eu nga heu Miqyaer heu, aqdui ha-anr aqyawf-anr, aqdui ha-anr muir-eu tsawrhaq-anr jeq, aqdui ha-anr puiq-eu tsawrhaq-anr bi gaq-eu laer, aqjox-aer bi gaq-eu laer aer nga heu arlawr. Ok, ngar aernaeq mawf mir-a. Aqdui ha-anr muir-eu tsawrhaq-anr Yeqsur Kali aqjeq nae bi gaq-eu, aqjeq nae haw-eu laer aer nga laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq myavnuiv baftsof-awr nae ya haw nga arlawr. Aqdui ha shiqshaq jir-eu myavnuiv nae-anr dzaeq hawr hawmawr-eu taef khawf bymr lar-awr byae lar-eu mae. Aqdui ha-anr muir-awr aqdui ha-anr puiq-eu tsawrhaq-anr bae-a. Aernar teumirnae aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur Miqyaer dawq teu aqjeq aer-eu nga, aqjox bi gaq-eu aer nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavnuiv baftsof-awr nae ya haw nga de. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavhaw nae haw-eu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuima nae zagaq-eu nga arlawr. Aqdui ha Miqyaer-euq zaq mirnae, aqdui ha janrnya mae laer, gaqnya mae laer, guiqlanq sharcaw nya mae laer, Yeqsur Kali heulof-aer noeqtmq-eu mirnae aertaq-euq mae. Aqdui ha aqyawf zaqdeuq-anr bae, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr bi dzawgeuf-eu laer, aqyawf-euq pyaqgar garma kuirtof-anr bi nawq-eu laer aertaq laf. Yeqsur aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq de. Aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq-anr zaqkhaer maqya Yeqsur-aq, guiqlanq sharcaw naeq-aq. Aernar teumirnae aqdui ha-anr khawfni aqjeq-a laer, Yeqsur-euq myavnuiv baftsof-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur aqdui ha nae-aer, Yeqsur-euq myavnuiv-aq maqbaftsof nya ya. Aerkhawfni aqjox-aer ghae gar aer nga laer nar, Yeqsur haw-eu lof-aer haw-awr nae, Yeqsur noeq-eu lof-aer noeqdzeur naeq-awr nae, Yeqsur nae iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer bi pyaeqnaeq-eu laer aqdui ha-anr bae aer-eu mae. Nar Miqyaer aqdui ha janrnya laer noeqtmq-eu mirnae aer-a de. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq de. Nawq-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq gharduq guiqlanq sharcaw naeq de laer. Aernar Yeqsur noeq-eu lof-aer zanoeq-awr, Yeqsur-euq nuinoeq, Yeqsur-euq nuima aqdui ha-eu daefzir-anr bi anr nae Miqyaer-euq zaqdeuq nar arlawr, aqda aqjox-aer pyeuf nar heulof-aer ya pyeuf nga arlawr. Arka bya ghar nar zaq bya ghar laer aer mae lawr. Arka nar-aq dawrcoeni mqtsanq nya, arka bya ghar bya ghar-aer maqngeur nar. Aernar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-anr ya dzawgeuf-awr, Miqyaer-euq nuinoeq nuima bi anr nae, Yeqsur Kali nae gaq-eu lof-aer aqdui ha khawf Yeqsur-anr dzawgeuf-awr yagaq naeq-eu nga laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Aqdui ha tsawrhaqzaq-eu shiqshaq jir mar-aer dzaeq, tiqtsuif ghae nae aqdui ha muir-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya. Tiqtsuif ghae nae aqdui ha-anr bi-eu tsawrhaq gharduq guiqlanq maqsar caw naeq nya de. Aerkhawfni Yeqsur Kali-euq nuinoeq nuima aqdui ha lafkhoer bi anr nae arlawr, Yeqsur-euq myavhaw aqdui ha-euq lafkhoer bi jav-awr nae aqdui ha hawmawr nae, Yeqsur-euq nuinoeq nuima nae yagaq naeq-eu nga laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yeqsur-euq lafkhoer nae yagaq-eu nga arlawr. Yeqsur-anr byanoeq huiq-awr, Yeqsur-anr byanoeq jir-awr nae arlawr, Yeqsur nae aqdui ha-anr gaqnaeq-eu gar noeq-awr nae yagaq naeq nga arlawr. Aqdui ha-anr Yeqsur Kali mrnaeq-eu gar noeq huiq noeqmawr nae, Yeqsur-anr dzawgeuf-awr nae yajanr-eu nga laer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer jir ni aqdui ha janrnya mae laer noeqtmq mirnae aertaq de, nawq-anr muir tsawrhaq-anr gaq de laer aer-eu lawr. Nawq-anr haeqlar khavlar tsawrhaq gharduq guiqlanq sar caw naeq de laer aer-eu ghaq, aqyawf lof-aer bi can-eu, aqyawf lof-aer bi dzawgeuf-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq zaq laer geurni, yawdaef daef nyani gharduq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr baetaq-eu jeq pyeuf nga laer, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf de, Miqyaer bosav taef-a lawr. Aqdui ha jir ni heulof-aer dzawgeuf-awr nae heulof ya can nga lawr. Miqyaer-euq nuinoeq nuima bi anr, Yeqsur-euq nuinoeq nuima bi anr, Yeqsur-euq myavhaw bi anr nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr byae ma laer ngeur nar, Yeqsur-anr noeqhuiq-awr nae, nuima taq-awr-eu lafkhoer nae iqbax ya pyaeqnaeq nga laer aernaeq mawf mir-a de. Miqyaer bosav.